Hora de descartar al último niño. Y así es, tenemos el mapa completo. El juego está totalmente mejorado. El mapa está completo. Ahora el juego está completamente mejorado. Ahora tenemos que descartar al último niño que está por allá. Así que ya tenemos municiones. Vaya, tengo muchos. Y eso que usé esta escopeta táctil. Pero primero voy a proteger mi base. Voy a poner cerca de los niños. Aquí. Y aquí. Y también necesito comida porque tengo hambre. Vaya, es la primera vez que llego al último nivel de la fogata, pero casi sé que al final que ya estoy en el día 33. Bro. Así que bueno, hay que esperar y por mientras vamos a rellenar fogata con con esto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ¡No! Aún entonces se ha acabado de la fogata. Según yo. Pero lo voy a dejar aquí pues si se acaba. Ok, ya entramos en territorio. ¡Ah! No, metiche. Ay, no eso. ¿Por qué esos petos tienen que ir en contra de mí? ¿Dónde está el niño? Esta es una iglesia. Bueno, ni modo. Ni modo, al menos apenas pude hacer un logro que es de 30 días y de la fogata. Así que ya tengo muchos diamantes, así que ni modo. Decir que esta actualización vino una dana y una mina brus que me terminé perdiendo por colegio. Así que ni modo. Déjame ver cuánto cuesta esto. Vamos acá. Bueno, adiós.